oc. Ih hnoi naaiv daaih the same day oc, naaiv September 26, เดือน 9 วันที่ 26. Liuz aengx yiem naaiv borqv mingh gorngv, gorngv taux gouv kang nyei oc. Yie gorngv borng, naaiv se borng mingh wuov family reunion 2007 wuov, yietc kang yietc kang nyei borng, ndau wuov bungx nzengc hlo dengh naaiv youc, yietc zungv nzengc naaiv youc ndaauv deix. Ndau wuov yietc kang yietc kang nyei bungx mingh naaiv se benx ndau wuov da'nyeic ginc oc, part two. A'jang part one jiex mi'aqv, mv nzunc naaiv ndau wuov part two, part two nyei, yiem naaiv aengx mingh zueiz mangc jiex liuz, yietc nzunc maaih yietc nzunc nyei oix zuqc gorngv jienv naaiv, mbuo yietc zungv mangc naaiv mv zinh daaih koi wuov mbuo nyei title daaih Iu-Mienh beginning, ndau wuov homeland lorqc. Mbuo daaih yietc liuz biaux deic-bung nyei mienh, yiem Zong-Guoqv biaux taux naaiv, biaux duqv ndongc naaiv go mv baac mbu'ziex nzunc mbuo zuqc gorngv taux, gorngv mbuo nyei gorn-baengx hnangv haaix nor daaih. Gorngv naaic yietc zungv nyei nor, mbuo Iu-Mienh nor daaih, haaix dauh leiz mv go nyei dongh wuov naaiv, naaiv yie se gorngv bun taux mbuo ganh Fu Jiem Wuonh Yaux naaiv deix young generation oc, mbuo norm num zuqc gorngv jauv jienv oc, อยู่ประเทศนอกประเทศ หรือว่าประเทศลาว หรือว่าเมืองไทย ประเทศไทยก็มีเนาะ พี่น้อง เบิ่งบางเทื่อก็สิลมกันแบบความภาษา Iu-Mienh เพราะว่ามันได้ยกย้ายมาแต่เมืองจีนเนี่ย ประวัติ เลาประวัติเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเว้าหยังเด้อ เพราะว่ามัน เลาประวัติมาแต่เมืองจีนแต่พุ้นแล้ว 200 ปีพุ้นนะเด้อ ให้พี่น้องอยู่อันน่ะ เขตเมืองลาวเนาะ อันน่ะ บุญเย พี่น้องตระกูลสะลีนี่แหละ อยู่ประเทศลาวก็มี เดี๋ยวนี้มีอยู่ อันน่ะ อยู่หลวงพระบาง อยู่ไชยบุรี อยู่เมืองไทย จังหวัดน่านเนาะ แล้วก็มี แต่ว่าอันนี้เลาประวัติ ตัวยกย้ายมาแต่พุ้นละ ละลายร้อยปีที่ผ่านมาเนาะ ได้เล่าตั้งแต่ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 จนฮอดอเมริกาพี้แหละ แล้วก็หลายคนจะเห็นก็เว้าอิหยังเนาะ เพราะว่ามันได้รวมกัน มันยาก มันมาหลายร้อยปีแล้วเนาะ แล้วลูกหลานมันหลายบ่ฮู้ ว่าต้องเล่าประวัติจักหน่อยเนาะ แล้วก็ แต่หั้นน่ะ haaix yie gorngv deix Janx-Laauv waac liuz, mbuo Taiv waac yaac daaih, mbuo gorngv duqv muangx duqv hiuv fih hnangv. Liuz aqv, คนอยู่ประเทศไทยก็ให้ดูกันนะ ว่าคนตระกูลสะลี มันยังอยู่ประเทศไทยหลายมากนะ ว่าเฮากำลังค้นคว้าหาพี่หาน้องเนาะ แล้วก็เล่าประวัติของแต่ละบ้านแต่ละเมืองเฮา นี่มาจากไส จากประเทศจีนลงมาจนฮอดพุ้นแหละ หลายๆ บ่อน แล้วมื้อนี้นี่จะเว้าภาษาปนไปจักหน่อยเนาะ เพราะว่ามาฮอดอเมริกาก็มีหลายตระกูลลี้นี่ ตระกูลสะลีเด้อ พวกอิวเมียนเนอะ พวกยาว แล้วก็อาจจะได้เล่าให้ลูกหลานหนุ่มๆ บ่ฮู้ เฮาก็ต้องได้เล่า ต้องมีประวัติ เพราะว่ามันเฮ็ดปึ้ม เฮ็ดประวัติอยู่ในปึ้ม มันก็อันยาก สมัยนี้มันก็คือว่าแหละเนาะ เอา มี iPad นะ Facebook เบิ่งทั่วโลก บึดเดียวก็เบิ่งได้เนาะ เอาต้องส่งอันน่ะ ประวัติเข้ามาอันนี้ เพื่อจะเบิ่ง ผู้ใดเบิ่งก็เปิดเบิ่งได้ เบิ่ง iPhone ก็ได้เนาะ สมัยเฮาต้องติดตามอันนั้นนะ สมัยใดมีแนวใดก็เฮ็ดไปแนวนั้น ไปเทียบกันอันเก่าหั้นบ่มีเทเลโฟน บ่มีฮอดเทเลโฟน จดหมายหั้นเป็นเดือนก็บ่ฮอด อันนี้ก็ต่อไปก็สิได้เว้าภาษาเมียนต่อไปเนาะ อันนี้ Yiem naaiv mingh yie, ndau wuov aengx bungx deix, ndau wuov mbuo nyei gouv ba'hnyangx duqv 2007 wuov, diqv dien mangc gaax maah. Se go over diqv dien. Mangc naaiv oc. Yie mbuo mingh taux Nanjing, very top yiem Nanjing nyei naaiv. Yiem naaiv biaux mangc naaiv. Mbuo mienh naaiv yiem naaic biaux daaih, biaux daaih taux naaiv Cau Ziou, mbuo nzaeng nzangv, piu jiex goiv nzaeng nzangv jiex daaih yiem naaiv. Mbuo first stop yiem naaiv, mbuo buatc naaiv arrow daaih taux point naaiv, taux Cau Ziou naaiv mbuo nyei first stop. Maybe